Saksikan! Masuk ke pendahuluan. Padi merupakan sumber pangan utama masyarakat Indonesia dan penopang ketahanan pangan nasional. Namun, keterbatasan lahan subur serta intrusi air laut di wilayah pesisir menyebabkan peningkatan salinitas yang menurunkan produktivitas padi. Kondisi ini menuntut adanya varietas adaptif. Penelitian menunjukkan varietas lokal Sulawesi seperti Superwin dan Kalendeng memiliki toleransi lebih baik terhadap cekaman salin dibanding varietas unggul modern, sehingga berpotensi menjadi sumber genetik penting untuk budidaya padi di lahan payau. Rumusan masalah yang akan kita bahas yaitu yang pertama, bagaimana keanekaragaman padi lokal di pesisir Sulawesi. Yang kedua, bagaimana dasar genetik toleransi garam padi lokal di pesisir Sulawesi. Yang ketiga, bagaimana mekanisme fisiologis dan evolusi padi lokal di pesisir Sulawesi. Dan yang keempat, bagaimana relevansi ekologis dan sosial padi lokal di pesisir Sulawesi. Selanjutnya adalah keanekaragaman padi lokal pesisir Sulawesi. Pulau Sulawesi memiliki beragam padi lokal yang diwariskan turun-temurun. Keanekaragaman ini penting karena menjadi plasma nutfah berharga untuk pemuliaan, ketahanan terhadap lingkungan, serta punya nilai budaya, ekonomi, dan ekologi. Padi lokal Sulawesi juga dikenal mampu tumbuh di lahan payau, menunjukkan perbedaan karakter morfologi dan fisiologi tiap varietas. Beberapa varietas yang mampu tumbuh di lahan payau yang pertama adalah padi gogo. Padi ini adaptif di lahan marginal dan bisa tumbuh hingga kadar garam 0,6%. Variasi genetiknya membuat tiap varietas punya respon berbeda terhadap cekaman salinitas, sehingga potensial untuk sumber gen padi toleran garam sekaligus mendukung ketahanan pangan di pesisir. Yang kedua adalah padi Superwin dari Sulawesi Utara. Varietas ini menunjukkan daya kecambah sangat tinggi, mencapai 99% dengan akar dan tajuk yang lebih panjang dibanding varietas unggul nasional seperti Ciherang. Pada kondisi salinitas sedang, pertumbuhannya bahkan meningkat meski salinitas tinggi tetap menurunkan performanya. Superwin berpotensi besar sebagai padi toleran garam yang bisa dikembangkan di lahan payau. Yang ketiga adalah padi Pulau Sawah yang berasal dari Sulawesi Utara. Varietas ini memiliki batang kuat, daun hijau sedang, dan ciri khas gabah bercak coklat pada latar kuning jerami. Bobot 1000 gabahnya cukup tinggi, sekitar 45 gram, sehingga berpotensi menghasilkan beras berkualitas. Hingga kini, varietas ini masih dibudidayakan petani di daerah Payau. Dengan keunikannya, varietas padi lokal Sulawesi tidak hanya menjadi bagian dari budaya, tetapi juga aset penting untuk mendukung pemulihan padi toleran salinitas dan menjaga ketahanan pangan berkelanjutan. Dasar genetik toleransi garam pada padi merupakan sifat yang sangat kompleks dan melibatkan banyak gen serta QTL. Salah satu QTL utama yang sering dibahas adalah salto pada kromosom 1 yang mengandung gen SKC1 atau ESHKT 1,5. Gen ini berfungsi mengatur pergerakan ion natrium dari akar agar tidak menumpuk berlebihan di daun, sehingga rasio kalium dan natrium tetap seimbang. Selain itu, terdapat gen lain seperti NHX1 yang menyimpan natrium di dalam vakuola atau yang disebut dengan tissue tolerance, serta SOS1 yang membantu membuang natrium keluar sel. Sejumlah transporter ion seperti HKT, NHX, SOS, dan AKT bekerja bersama menjaga homeostatis ion. Nah, mekanisme toleransi tidak hanya sebatas pada pengaturan ion, tetapi juga melibatkan penyesuaian osmotik melalui peningkatan sintesis osmolit seperti prolin dan gliserin betadine, serta peningkatan aktivitas enzim antioksidan untuk melawan stres oksidatif. Nah, regulasi ini juga diatur oleh berbagai faktor transkripsi, misalnya NAC, MYB, dan BZIP, serta jalur persinyalan hormon seperti ABA dan etilen. Dalam konteks pemulihan, sifat toleransi ini cukup menantang karena bisa berbeda antara fase vegetatif dan generatif. Nah, oleh sebab itu, penggabungan sifat toleran pada kedua fase sangat penting untuk menghasilkan varietas padi yang mampu bertahan di lahan salin.
Toleransi padi terhadap salinitas merupakan hasil dari beberapa proses yang melibatkan respon morfologis, fisiologis, seluler, hingga molekuler yang saling berhubungan. Pada aspek morfologi, padi yang toleran mampu menjaga biomasa dan mempertahankan pertumbuhan vegetatif, sehingga tidak mengalami penurunan yang signifikan dibandingkan dengan varietas yang tidak toleran. Sedangkan dari sisi fisiologi, tanaman padi tetap bisa mempertahankan kadar klorofil yang cukup tinggi, menjaga fotosintesis agar berjalan efektif, serta mengatur penggunaan air dan nutrisi melalui proses osmoregulasi yang lebih efisien. Di tingkat seluler, padi toleran memiliki perlindungan ekstra terhadap membran dan organel. Salah satunya dengan meningkatkan aktivitas enzim antioksidan serta menghasilkan metabolit pelindung, sehingga sel terhindar dari kerusakan akibat radikal bebas. Kemudian di tingkat molekuler, adaptasi tersebut didukung oleh regulasi gen-gen pertahanan seperti gen pengkode enzim antioksidan, protein pelindung, hingga gen yang mengatur transport ion dan pembentukan osmoprotektan. Selain mekanisme internal tersebut, padi yang toleran terhadap salinitas juga memiliki strategi adaptasi evolusioner. Strategi pertama adalah eksklusi ion, yaitu membatasi masuknya ion garam berlebih agar tidak menumpuk dalam jaringan. Kemudian, strategi kedua adalah toleransi terhadap stres osmotik dengan memproduksi senyawa osmoprotektan seperti prolin, glisin betaine, dan gula larut. Senyawa tersebut membantu menjaga tekanan turgor, meningkatkan penyerapan air, serta melindungi protein dan membran dari kerusakan. Berikutnya adalah relevansi ekologis dan sosial. Plasma nutfah padi lokal berperan strategis dalam ketahanan pangan dan adaptasi iklim karena menyimpan keragaman genetik penting, seperti toleransi salinitas, suhu ekstrim, dan banjir. Pelestariannya bergantung pada peran petani lokal dengan pengetahuan tradisional dalam menyeleksi benih dan mengelola lahan, sehingga menghasilkan sistem pertanian yang adaptif dan berkelanjutan. Varietas tradisional seperti pokali, Nona Bokra, dan Cerise XP6 menyimpan gen kunci seperti saltol dan QSKC1 yang dapat diintegrasikan melalui pemuliaan konvensional maupun bioteknologi modern untuk menghasilkan padi produktif dan tahan di lahan salin. Selanjutnya, kesimpulan. Padi lokal pesisir Sulawesi memiliki keanekaragaman varietas yang berharga seperti padi gogo, superwin, dan pulau sawah yang menunjukkan kemampuan adaptasi di lahan salin serta berpotensi sebagai sumber plasma nutfah penting. Dasar genetik toleransi garamnya melibatkan gen seperti QTL, seperti saltol dan OSHKT1-5 yang berperan dalam menjaga keseimbangan ion dan osmoregulasi. Mekanisme fisiologis dan adaptasi evolusioner padi lokal mencakup peningkatan kadar klorofil, aktivitas antioksidan, strategi eksklusi ion, serta produksi osmoprotektan, sehingga tetap mampu tumbuh dan berproduksi di kondisi salinitas tinggi. Keberadaan padi lokal ini memiliki relevansi ekologis dan sosial yang besar karena mendukung ketahanan pangan, pelestarian plasma nutfah, serta menguatkan kearifan lokal petani pesisir dalam menghadapi perubahan iklim. Untuk mengetahui pembahasan lebih lanjut, kalian bisa scan QR berikut ini.